Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupon tha. APHLC pen Amlong PS along chethan chimun ajaime kepadopon. West Karbi Anglong lakha phli Socheng constituency arlo Amlong PS APHLC asai hem along chingki chethan ajaime kepadopon. Bangso ajaimek along PS along klembangphu bangphi atum pen chenglong APHLC aphan kekroi arat do-an chetongdunsi mei along ardi chepipon. Bangso along alohi sarpo aman pen APHLC meiphu J.I. Kathar chetongdun anparta CC along klembangphu Kursing Timung, Sarkiri Rongphar atum tame bangso kachingki chethan amei along chetongdun. Amlong a polling station aphrang ke BJP si haiver titi, seta rat atum kachini pen ajok ake-ong atum ke ladak kadokave 425 voters do apot, laso angbong 202 ke APHLC aphansi jokdetlo, lapen ke 134 ke lake BJP aphan, lapen ke Congress aphan sirkep, lapen ASDC aphan throksi, la-an lo. Kehai thor ke nelitum APHLC atumsi hai thorlo. Lapusi nelitum dak rat atum aphan ta chorolo, rat atum ta aning arong chipinang pusi dak pini meeting kedo ra ok an kechoji pujo. Kevangji arni aphan laso PS pen ansose kapangtang ponji aphan pini chingvai chingvai along. Nelitum kachingvai kachethan kachepere ke lahailo. Ilitum ke khei kacherai lapen longri kacherai alamsi akamsi ilitum kachesong. Lapu la kachesongji pulo tangte ilitum inglong arat akhei atum anke Assamese atum pu ekchetia pu. La ihi anatthusi, APHLC anatthusi nangpidun-et ete hedi, ilitum chethak jam lote ilitum cherai un-eji lang. Lasi kachethak jamjedetji aphan 100 ante 100 amat ta APHLC aphan nangpidun-et nangpo, la-ansi ilitum edet lapen elongri cherai unji. Jongsi itum 100 angbong pen 100 ba 50 lapu-an le nangpidundedet pu-an ta ilitum haidetji mene. Seta hala nang itum aphan nangpidunde atum ke hala Bongali Bihari atum alongsi pangrumdun thurong titilo. Lasi hala Bongali Bihari atum komat aphan ma kapehai kangtung, halatum aphansi pehai rong titilo. Anke Bongali atumsi halatum, Bongali Bihari atumsi halatum aphan kapehai kangtungsi kehai pulo tangte, halatum ke inglong arat aphan ke thangta akeme keklem un-elo. Lasi non ta ilitum a-CEM kadokave atum ta ha Delhi damsi panchayat si kehang dam non. Lapen autonomous state kehang damji le hadak kedam kali. 125th Amendment, Constitution Amendment, hala aphansi peplengvek nangji pusi haladak kedam. Lapen halaso 125th Amendment along ke lake panchayat. Panchayat si kapemanji, la council, ilitum a-council ke panchayat pinchongdetji pu. Article 280 along pen poisa kecho-enpo, lapen panchayat pinchongdetji pu. Panchayat mane Article 280 pensi itum a-council kachojor dam asonsi kemanthulo. Panchayat poisa enpo, lapen panchayat pinchongdetji, la aphansi klemthulo. Sixth Schedule ke avedetpo, do seta ajakong avedetpo, lasi non ke autonomous pu ahop alamthe ta ilitum a-district pen ke pavedet tanglo. La non BJP atum kachomatha. Ladak Amlong a-PS penta hala bang 134 atum ke la panchayat kapedorongji aphansi vote pidun ronglo. Alanglitum kachinine pen ajoklo. Lasi la kapachiniji aphansi nelitum dak nangkethan. Stone Quarry atum arnivang dumper truck pen harlong keroiver ajok Dingso Terang arong atovar phangno-et. Kangthilangso Stone Quarry lapen Dingso Terang arong kedo Paras Stone Crusher atum arnivang dumper truck pen harlong kepon kevan pen Inglongkiri Dingso Terang arong atovarpi phangno-et aphi ta tovarpi kasemarpon thangnat asai kedengponpedet ajok rat atum ning kipung pen tovarpi along sok-epon lapen tovarpi ingthin ponsi tovarpi semar pon petik dumper truck padam longle pusi ase angtong chibi pon. Dokmoka PWD Road Division angkang kedo Den Arong ahithi adung Inglongkiri Dingso Terang arong atovarpi lapen Kangthilangso Stone Quarry kachepho thor atovarpi arnivang dumper truck pen harlong keroiver ajok Dingso Terang arong arat atum kedam kevang atovarpi pen penang an kasiksak chetong pon nanglo. Halapu keso ke-un-e kachepon lapen lo kecharli osomar atum kedam kevang pen kasiksak ajok aphong aphong stone quarry lapen crusher atum aphan tovarpi chesemar pon nangji puta karjulongle chekrongdetsi tovarpi abang harlong keroi atovarpi pemandet. Halapu Inglongkiri Dingso Terang arong arat atum aphong aphong choningri pondet aphi ta karju ponpedet ajoksi chek pen tovarpi ingthin ponsi bangso atovar semar pon petik dumper truck pacheleng longlelo pusi ase angtong chibi pon. So atovar kerang than nangkok abangke nelitum ladak Inglongkiri Dingso Terang arong laso atovar helat put Kangthilangso pen laso a-quarry arnivang ajo phirlo setame laso arlong a-dumper kehelat pen ajoine itum labangso Inglongkiri Dingso Terang arong arat atovar keheno, nelitum labangso kechechak dor ajoine si pini nelitum labangso atovar rangthan nangkoklo. Lasi labangso akesung akeboi kadokave nanglitum la news through pen nanglitum ta nangtheklonglo, lasi nelitum labangso atovar bangpak le labangso asai choklem pusita, labangso business klem pusita, nelitum aphan labangso atovar nangpamesenji aphansi nelitum labang Inglongkiri Dingso Terang arong arat nelitum choningri ponlo la news through pen ta. Lasi jongsi labangso atovar jongsi nangpamesen siti ke nelitum labangso atovar ke nelitum abangke rangkhat thip verji. Lasi alanglitum pini nelitum labangso kechenglo labang jongsi nangtum jongsi labangso atovar nelitum aphan laso akesung nangpapleng pleti ke nelitum labangke ingtonte. Lasi laso akechesong ke nelitum abangke pini pen kechenglo. Lasi nanglitum bangpak le labangso a-quarry klem pusitame labangso atovar rat mo kesung phodetji aphi ilitum labangso kesiksak dokok na pusi nelitum non chini pensi nelitum la-an akesung tame nelitum labangke laso atovar theklor pen nelitum labangso atovar rangthan nangkoklo. KWJF Langhin aro chepatirpidun abangpi Rebecca Singnarpi atum aphan inut chainong bepari lamthe pen hamphang asong do-an lapen pherangke do-an aphan kapinremdun alam ke keklangpon. Jakhong poni phai 24 arni Langhin Karbi Anglong Women Justice Forum aro atum Rebecca Singnarpi lapen ari sangho atum pen Dokmoka Langhin lapen Phuloni ahavar malom chainong kanghu aphai kebatpik ajok Langhin aro KWJF atum pen kelang tarlipdun pedoponlo. Sitame labangso along inut Muslim amonit Bhutia Ali pu abangphu aron ateng pen KWJF atum kelang charidun ahut bepari Bhutia Ali abang aning chepathisi Karbi hamphang asong atum lapen pherangke atum ke Muslim atangka pensi kereng-i lapen song nangkepaplang lapen pherangke nangkepaplang ta netum ajoine chot lapen nangkapinremdun pusi lam ke klangponlo. Laso aputhak KWJF Langhin aro atum pen ning ingsamsedetlo pusi pherangke aphan hangsi klardak alamthe Rebecca Singnarpi pen nangchethandun. Lasi lapuson Karbi Anglong hamphang asong lapen pherangke atum aphan nangkapinremdun ke chokche, lasi Bhutia Ali aphan ingsai nangpo pusi pherangke athengno ningjepon. Sitame netum ke chainong chelong pensi kitiki nangji. Tame non ason ke bepar amen pen latum vangpo, mondir ajo kekok, ma rong ajo kekok pen tame alangtum pondet titi pusi nelitum along a-complain vanglo arong arong pen. Si laso complain ateng pensi nelitum asong hoi pen netum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi dak Langhin a-branch ahin pen netum abangke richarli bomlo, inquiry bomlo. Sitame non abangke alangtum abangke laso kanghu abangke ingtontedet. Lasi damtang netum DC ala non kedamjui a-DC ma'am along tame netum memorandum alo pi alangphan. Si laso memorandum ateng pen netum kipi, adak a-copy ta netum dak thana ta pilonglo, dak thana kipi sitame lason son chainong chelong kangbo do titi, lasi netum asong hoi along a-complain nangkele do, lasi nanglitum ahin pen ta nangcherapdun nangji pusi netum la DC ma'am along ta netum than pachinilo lapen ke Dokmoka thana ta netum pilo. Lasi laso kipi ateng pen laso akachonghu ane ingsamji mata ingsamse, komji mata komke. Lasi pini arni anta lason dobomlo, mane netum ri tarli pen pini arni alanglitum aphan netum karjudun pater toklo. Laso karjudun pater tok ahut nelitum aphan pilo nangthak. Laso abangphu, laso bepar keklem abangphu amen tangte lake Bhutia Ali. Bhutia Ali ahem konatlo tangte lake Howraghat. Ke Howraghat pensi la vangbom, lasi laso bepar nangkeklem lake koson lo suluk sudak pensi bepar nangkeklem pinaklo lake. Nelitum ahok lo, karju nangji arat pen nelitum arjulo, ta nelitum aphan nangkethak alang lapuson kalidet. Nangtum song atum, nelitum Miya atum akhi pensi nangtum song amahang pathekpo, nangtum song chebonaipo. Media atum ta hengnopik, media atum ta lason lo, asitin a-channel kechebonai ta nelitum apoisa pensi latum property chebonai. Lason a-channel latum channel tin chebonaipo, lasi Karbi Anglong kali ladak ke Assam pusi laso keche, laso kebe, laso mumchai atum abangke itum asong atum aphan lapen ke nanglitum pherangke atum aphan sitame nangpinrem, nangkeputot lason dokoklo. Lasi laso abang nelitum ning dukpik alam, athe itum Karbi Anglong arlo pen alangtum bepar hajar keklem ponpe vanve abangke alangtum ta konat pensi kechopo. De Karbi Anglong arlo hingno putangte Karbi Anglong arlo alangtum nanglutledet nangpo, vangvedet nangpo. Si laso abangphu Bhutia Ali pu aphan abangke Karbi Anglong arlo abangke ilitum ajat pen sitame nangtum pherangke ahin pen sitame nelitum so-arlo asong ahin pen sitame alangliphan kiri tarlip dunvek nangji, kodak pensi mal kepon ma, kodak pensi hormu kepon ma, laso hormu kepon ahem pen sitame ilitum halatum aphan sitame pudun nangji. Bhutia Ali aphan ke mal ke kenam pusitame pinangne lapen ke nangpalut ta nangpalut long nangne, lason kehingno dak abangphu aphan ke athe song atum aphan lapen ke pherangke atum aphan kachesong kapinrem lake ning dukpik alam. Nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen kipuji athe ke lason helo, Karbi Anglong arat atum ta laso channel, labangso channel along langra Bhutia Ali pu aphan ke nangtum theklok abangphu sitame chainong kepon jongsi kethekdun longte endundet pen thana pidamdet non. Lapen ke laphan Karbi Anglong arlo ke nangpalut ta nangpalut long nangne, lapen ke laso bepar ke laphan bon nangpo pusi Karbi Anglong arat kedo-an Karbi an atum aphan sitame neli choningrilo. Lapen ke Bhutia Ali pu abangke konat power, komat thudi, komat ajakong pensi lake ningjelo. CM EM si nangtum aphan ingkori noi pu nangpu ma, CM EM si nangtum aphan nangnepdun noi pu nangketoi ma pu. Nelitum alangphan achainong kepon nelitum nepdun longle. Tame karju ahok lo, nelitum arju nangji pulo arjudunlo. Laso karjudun pen ta alangtum nangchethakdun pame nangji. Nangchethakdun pameji kali non ke nelitum aphan song atum aphan nangkepinrem, pherangke atum aphan kepinrem pute lake ning dukpik alam. Itum Karbi Anglong arlo emethang adim, emethang ahong chutai, emethang paghor along keche aso kebe aso itum aphan nangkangton pen, nangkangchi pen, nangkepinrem pen, jongsi nangkepu dokok pen itum dojoi, itum dodunjoi putangte itum Karbi Anglong arlo ke itum emethang ajakong avedetlo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli choningriji ke lapu henlo, keche aso kebe aso la atok anu nangkelut putangte itum ili ketarlip dunthu nangji, inquiry pu system do nangji, tame neli kaprek aphan ke pudamde, tame Bhutia Ali aphan ke laso bepar bon nangji, nanglitum pherangke athudi atum aphan ta neli anuttin channel aphan ta neli laso channel pen rang la nanglitum aphan sitame neli choningri ke lahenlo, Bhutia Ali aphan ke nanglitum ajat pen sitame nangtum kenep kangsai, laso asai abang nanglitum deng nangji. Ning dukpik alam athe nelitum a-president pen ta pini pachingkilo, nelitum a-president aphan ta lam tangtak si ketha. Ako plus neli aphan ta neli nangketha kopilo, nang raje apiso hengnopik. Raje apiso pen raje si hengno. Ladak ke pi apotlo nangtum inquiry nangji. Nangtum lake inquiry nangji abang kali. Ara bang ajagat ke kopilo ni. Lahai nelitum chainong chelong kepon ta nelitum aphan nangnepdunde pu. Ahok lo bang ajagat ke chonghu chonghi amonit aphan menmen nepne. Itum Karbi Anglong arlo ke pi apotlo, itum Karbi Anglong arlo ke itum ke chepangreng ta kosto o. Itum kechuri ta kosto. Tangka poisa kelong ta sung o. Lasi